Hmm. Kabila, kabila, kabila. Ayun. Oh. Oh, kabila naman, kabila, kabila. Ayun. Oh. Masahe. Oh, kabila, kabila. Ayun. Very good ah. Oh, kabila ulit, kabila. Oy, ang galing-galing naman. Oh. Kabila, kabila, kabila. Oh. Very nice. Ang galing-galing naman ng bebe na 'yan. Oh, kabila, kabila. Kabila, kabila. Kabila. Ayan. Kabila. Oh, masahe. Masahe natin yung kanyang mga paa. Oh, kabila, kabila, kabila. Kabila. Ayun. Yan, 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 yan. O, siya, kabila. Yan. Akin na. Akin na. Bilis. Oy, galing ah. Oh. Galing-galing naman. Oh, kabila, kabila, kabila. Ayun. Yan. Oh, yehey. Galing-galing naman ng baby na to. Oh, antok ka na? Ha? Antok ka na? Oh, kabila, kabila, kabila. Kabila naman, kabila. Kabila naman. Ayun. Nadudumihan eh, ano? Oh, masahe. Masahe, masahe. Oh, masahe tayo ha. Oh, masahe yan mga kuko. Masahe, oh. Oh, kabila, kabila, kabila. Ayun. Oh. Ang sarap magpamasahe din eh. Oh. Masahe, masahe. Ayan. Oh, kabila, kabila. Ayun. Oh, sarap magpamasahe dyan. Oh. Tingin, kabila, kabila, kabila. Oh, yun na, kabila. Huwag ka na mahiya. Laki na. Ayan. Mamasahin natin yung kuko mo. Ha? Oh, kabila ulit. Kabila. Ayan. Oh, di ba? Oh, galing ng baby ah. Oh. Oh, kabila, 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 kabila na. Ay, gusto mo to? Oh, kabila na, kabila. Yan, oh. Oh, ganda na ng paa mo, ha? Okay na. Okay na yan. Oh. Dalawa, dalawa. Akin isa pa. Akin isa. Yung isa pa. Do. Akin isa. Oh, isa. Isa. Akin isa. Kabila. Kabila. Yan. Oh.